Long YouTube long lapen lapu sosial media long ini Instagram tekon long ulo lapen itu long ulo nona long ke thang pun mane asong ili tum ka beng long mane asong ke thang pun ke nona long ke EPSRC ku la so asong tum sino long ke mane pinang an ke thang lo muni ta tum pinang an la so la ma putak mane la rata tum ta ki ke thang along cibol paprong paprang long tadi lason arjun long nili tahan tapi nili pen jogja stam ci thanon lo nili tum ratum pen kacithan dam lapuson hade karbiang long asong nang pong piklo no lason naga asong do piklo ili tum karbiang long hadi lasi kamang ram atum ta tu piklo kamang nili tum rata tum bangke manghu ram lablo mune EPSRC ya tumta la tumta kaninja me pek ASDC asong atum MOU ka cetok ka khut tame indeng ni long ketok bala puson hello asam pe na bangke cekak kelu la pente dorde phoke kinang chia son ana bangke 6 sidul angkan along kopi ba kedo la pensi cingki cing mai se dak ban se cepa dor po se lang etum kaninje sita pinia ni bangani nge tu bangke 6 sidul banga biong de biong lo tang de kopi posi hala so ni ketok lonte 6 sidul angkan ar lo long kopi ma kedo hala pensi tum cingki ce than se cepa dor po puke latum tong akicok lo ne latum tang kicok cilo ne lapen BJP ponon Kongres ponon ASDC ponon alang litum kaninje ta mi o hala jai ka thar bang lage hempe nei busi nije je 6 sidul si pangtang nang ni la halo ke thena ya kong lo puta gale ke thena ya kong puta amerika so ta la si chi chi ne ko le Norandu bonita la si chigo de poner. Tachitin de polo la ga japong tang nai gali. Mute asa basu ame thang local area phan la ga chari phan tu se sul mangula lo nili tom mangge kuson kupi kuso song bang si hempre ke banjima lapen kuso song kicari si ilitum karbiang long kacing tulji ma labang ke nilitum jinidam ikidalo athema nilitum ta jininangji mane jinintung mane nilitum ta ate karbi athare nilita mate amuka pura tum ta karbi tum alang litum ta karbiang long along rielong gimisenangji labang ke kachinangji aja kongdo majok no thekthede tonon rede tonon alang litum manta pacini nangji mane alang litum dan cini nangji apa ni ahok ni dita theko bangali lo ni dita the po episode kopi ti arono ne labang ni cini nende lasi sitame ni litum bangke anotin asong le hempre khan hang stami churolo alang litum kachi song penapate ni litum mane rara tumta churolo lasi sitame nona bangke kachi song ta kachi chiturong lo nitum si chisongji tason si kalang na si mandalo jo tasi Panisia lam ni bila EPSRC tongkhan ni komen mane lason si piho mane ili tum ana thlong lo mati la EPSRC tum abang kaninje tamio lason si kaninje je mane alang litum kaninje bang keli tum da tekro 6 sidor alam si kaninje bisikoi kalima kala 6 sidor alam si kaninje bisikoi mati la so putar si mane ni bang arjulo mane ramane phano amenta munili na baklang ko lapuson si kaljulo ho acha ilitum karbiang long along rielong ke hemprek sikenangji ma siksidor sikenangji lani li ajulo lasong se di ra tumbang ke siksidor sikimema hemprek sikini lo kamanghu kamangram tum dopit lo nili yang jokchang ni ta kamanghu lo lasa alang li tumbang na reply lo alang li tumbang reply kon lai san ni reply kon
Kasirada tum teklong lo mati non nang le tum por hilo mati tum kamang sudah mati bang kela dak no mane alang lilo mane sidur ta misen lapen ku hemprek ta misen lalu ke hemprek ka bang si nona bang ke chang sonte mane ili tum ta mane ningarong po bang si di bang ke chuni ridmo majok asong moi mane ili tum kal bijan ke mane kaya ma jo panisia song song ke mane asapo phere hik system lo kecipong kecing cek nang na mane ili tum claim kle depen ili tum isivet ning isivet dopen mane ili tum hemprek kang thim ke banji aphan ili tum ason kachibhong kaching cek ko bangke mane patu de ji phansta minal tum hanchuning rilor athema ili tum karbi jan chidia seroi nang policy nili nang tum han chuning rilo mane ili tum ning ispet do nang lapen ili tum akimang akam bacheng pachuna hemprek long letik ni tum sang se ili tum kaning jedam hedi non ke mai meeting along congress along punon congress meeting hot punon bjp meeting hot punon isdc meeting hot punon jikunu asong hot le meeting do mate meeting do hostame hemprek long letik ni tum sang se pu kaning je lo plote munira tum board te tilo kupilo ma ke board et atheke ha ko anne an kan pen ta hemprek long letik ni tum sang se pu asong tum ta ninje piglo stame alang tum ta apge claim tidak teti patu tidak teti la sonsi nang manda teti mati di la si nona bangke ning si pet tu nang apen kal biang lo hemprek kang sim mana si la nile channel bangke kinilang mana nili bangke la rata tum asona stame chithan o mana kemangki lason tupik lason matha kono lahai nili tum kemang huga bangke nang tum sini dari pot lason nang tum kan mana nang share lo pas nang tum ta share ikhan tapi la nili channel bang subscribe Reke hang kating bai ning kam ti kep nang peng rang inut nang hang charbo sai inut nang hang the jut rang Rek nang ji pu apang te jor ke nam si nang pan inut apang nang ping kha pen reke nam ta long tan che nam rong bang hem pre ga dor ku puan